Koilamati hawar Inglong Ikpi Baptist amondoli along thanga chikloni phai player ni NKBA Baptist Association Foundation de lapen Students Prayer Day ajamek hini mesen pen ketalon pon ni NKBA Baptist Association mate thi hek pen NKBA aningkan wang son thotsi pining aningkan le thotta NKBA ke seng arani ke me thang ni phai player ni NKBA amondoli ke parlo angkang anke methang amondoli along si talon pon repason si Inglong Ikpi Baptist amondoli along ta ada por phainer kep apor pen mondoli pastor kangburaing tiari deng pen lamaing thur pon si thi hek pen NKBA aphur kimo kongchun bang pitor teron hin pen parju pon si puto thi hek pen ning parung lapen arnama hirjume ke hang ajamek assistant pastor Moses Rongpie hin pen jamek pichun ponlo bangso phi por phai kep apor pen HSLC lapen Students Prayer Day ajamek chingponlo Inglong Ikpi amondoli ni marlia kongchun bangphi hunmili tisopia hin pen mai chari ponlo arnamalam ke than ningkaning kora pho mati silver jubilee a kongchun bang sunil teron hin pen sarlam thengdeng pisir kep angdeng so kep along kirese chi aphan ke chengsi nang arnam hemphua phan aman pithek nang chi lapen Ephesians angdeng pitrok angdeng so isi pen clear long ketok nang pi nang po anong pathenon anke nang kai mi sen po lapen pir the thak nang tuma che the ding po alam the than ponlo loke charli bo matuma phan an I hear jo me ke hang pi pastor kangbura intia hin pen ardom pc me sen pen loke charli pen isi towar ke me kedam thek je phan arnama hirjume hang pilo aphi jaimek ateng pen misen pen pajur ponsi ki jurahut ki choki juna jaimek ta deng pon thu talonun si dak itong an pen tutame ala bangso plek kang thur ang deng en pon lo asi misen pen pi la bangso nitum ayai mek itum chek pon lo lake NKBA amang ke thek ani lo lape ansu si nitum la bangso NKBA ang kang tame piloma ke patang pon bomji ke pathi pon bomji ke pachan pon bomji phansi labang so intumang song pen NKBA ki ja tum pen labang so ajai mek tuman pachi pon lo labang so teng se tum tame dak mundulia plek inthurun CP tum tong an pen labang so ajai mek an pon lo si misen pen pachi pon long pas se anam phanta kru pi par pik lo pe pini la dak Inglong Ikpi munduli kira pastor pen secretary pen dikon do an pen labang so ajai mek en pon long en pon thek kota anam phanta me churu par pik lo pe kado bini gici tong an phanta me ni anama long herjumi hang pirap pen lo asu se anama nong pe thena asu se herjumi tami pidu bom na Koilamati pen Samson inti karbing long life